Salama' lako kita sola nasang. Sipatu sielle'ki' la umpudi Puang To Tumampata, belanna mangkamki' narinding nakulambu taruno lan katuoanta. Ondongri lan sangbongi lendu'. Napamillikmiki' sisola kamatotoran ba'ru. Dolo domai la diangka' tu pengkaranganta, melo ke tabasa sura' madatunna Puang, lan mai Kadadian 18 aya' 1 sae lako 14. Ta massambayang. O Ambe'ki do suruga, mintu'na kadipudian polangngan mati' olo mala'bi'mi. Belanna tontongkan mirondong sae lako attu totemo. Puang, la umbasakan sura' madatummi. Bongsoranmi Penaa Masallo'mi lako kami simisa'-misa'kan. Dennopa na iatu kadammi la kibasa, la kinannung melo, kipake ullolangi lino tu mangka mipatulangkan. Ma'kadamokomi, o Puang, sadiamokan umperangi, lan sanganna Puang Yesu kimassambayang mati' kalemi. Amin. Kadanna Puang Matua tu la dibasa lan mai Kadadian 18 aya' 1 sae lako 14. Kadadianna Ishak dipakatua pole. Undinna, ombo'mi tu Puang lako Abraham dio to' kayu tarpin Mamre. Sirupang unno'ko' tu Abraham dio to' ba'ba tendana, tonna sarrang allo. Anna bangunan matanna, natiroi den muane tallu bendan dio to' tingayona. Iatonna tiromi, ma'dondomi dio mai to' ba'ba tendana, male untammui tu tau iato mai, anna tukku rapa' rokko padang. Nama'kada nakua, O Puangku, iake denni kamamaseanta lako kaleku, da' talendu'i bangna'. Da'ito anna bangki' uai tau sidi', la tabasean lette'ta, tasissare-sare inde te to' garonto' kayu. La kubangki' roti sangsasa', anna mole tu ta'ka'ta, tamane tarru'. Inang siappa' dukamoki' lempang dio to' lantangku. Mebalimi tu tau iato, Pogau'mi susitu mupokadanna. Sasa-sasami male tama tendana tu Abraham lako Sara, nama'kada nakua, Madomi'ko unnala ta'pung manisak tallung bakku', la'pa'-la'pa'i ammu rangginai. Ma'dondomi tu Abraham lako to' inan sapi. Naalami misa' tu anak sapi kamalumemme'-memmeranna sia melo rupanna, anna benni solana nasarrai natollo'. Naalami Abraham tu dadi sia bumbungan, na iatu anak sapi mangka ditollo'. Napalennai dio tingayona tau iato mai. Nabendan diong to' garonto' kayu, sikandappi' tau iato mai, tonna kumande tu tau. Nakuami tu tau iato mai lako Abraham, "Umbami tu Sara bainemu?" Mebalimi nakua, "Dan sia tenda." Nakuami, "Tae' nasalai tang sae pole'na' lako kalemu ke taun pole attu susite. La denmo pia muane nadadian Sara bainemu." Iatu kada iato narangi Sara, tu bendan dio to' ba'ba tenda nabokoi. Iatu Abraham sola Sara matuamo, matessek tonganmo. Na iatu Sara randanmo tu kanalambiranna bulanna. Iamoto anna metatu Sara, nama'kada lan penaanna, nakua, "Ma'dinparaka la diong mai penaangku ke tang pa'belamo'? Sia iatu muaneku matua dukamo." Ma'kadami tu Puang lako Abraham, "Ma'apari anna metara tu Sara? Nakua lan penaanna, 'Ma'din tonganpara'ka kianak te matuamo'? Denraka apa tang dadi ke Puang? Iake attu susite taun pole, la saena' lako kalemu, la denmo pia muane nadadian Sara." Rampo indemo tu pa'basanta to. Amin. Iatu pa'basanta dipopenggaronto' lan misa' kada nakua, "Tang balle tu pangallu'na Puang." Biasa nakua tau mebali ke denni apa dipokada, anna tang tama akkala'na, nakua, "Mindan tiroi lako?" Ba'tu nakua, "Nadadiopa naditiro?" Iaraka nakuai, "Mo'sik bangko." Bai den tonganna to, ke iatu ma'ulelean inang to nenne' rongga, sia to unnulelean bang apa tang tama tangnga'. Apa tae' nala susito tu la dikuanna umpebali kadanna Puang. Belanna iatu kadanna Puang Matua inang manappa'. Lan Pa'pudian 33 aya' 4 nakua, "Belanna iatu kadanna Puang manappa', sia mintu' penggauranna maruru'." Iatu Abraham misa' to makaritutu lan kapatonganan. Apa susi misa' tolino, inang den duka bangsia sukaran tolino lan kalena. Iamoto anna iatu pangallu'na Puang lako kalena, nenne' duka nasukaranni situru' sukaran tolino. Lan Sura' Madatu dipokada kumua, iatonna mangallu' Puang lako kalena, kumua la ma'dadian bati' tu Sara, metami, belanna tang tama akkala'na. Malinguntu'mi tu Abraham, natukku rapa' rokko padang, nameta. Anna ma'kada lan penaanna nakua, "Ma'dinraka tu to 100-mo taunna undadian misa' pia? Ma'dinraka tu Sara tu 90 taunna la kianakpa?" Kadadian 17 ayat 17. Susi duka bangsia Sara tonna rangi tu kada napokada tu to urrampoi Abraham kumua, Tae' nala salai tang sae pole'na' lako kalemu, ke taun pole attu susite. La denmo pia muane nadadian Sara bainemu. Aya' 10 pa'basanta ina'. Metatu Sara urrangi tu kada iato. Nama'kada lan penaanna nakua, ma'dinparaka la diong mai penaangku, ke tang pa'belamo? Sia iatu muaneku matua dukamo. Aya' 12 pa'basanta ina'. Pangallu'na Puang tang la balle. Iamoto nasipatu dikatappai. Inang tang nalambi' tangnga' tolinota. Umba susi lalan penaanna Puang, sia umba la nakua umpata'pai lan katuoanta tu pangallu'na. Podori naden tontong ma'tan penaa untayanni situang rannu matoto' lan kapatongananta. Amin. Ta tolei massembayang. Kurre sumanga' pole parae ke pangedde kelangan mati mala'bi'mi Puang. Mangkamokan miben attu umbasa sura' madatummi sia unnannungi. Kirannuan Puang, bongsoranni Penaa Masallo'mi lako simisa'-misa'kanni. Na iatu kadammi torro tontong lan penaangki, kipake bia' ullolangi lino iate. Massambayangkan Puang, mitontong urrondongkan, tontong ungkatarinnaikan sola nasang lan mintu' allo tuoki, kimentengka ma'lingka situru' kapatonganan lako kalemi. Rangimi tu passambayangki Puang, tu kibalan Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin.